Uma lengka kai payment. Hello guys, nor bahai tongbai khakhlai joton kaham tongna hnai. Ingke ang bu kisar lomani ham katabok. Lumunya blog ro khlaimi ang dokha. Purai koro go ponjok ka sarok bai ukhadei sa lumo hamo bhangi. Ingke tabung saka iri rogro tei tini yang kapaje ko misti rok tong hnai tini ko yang lepakha. Ko saka ngi miya lepakha tini ko ordek lepakha ta bekhanang ke yang lepanan bagai khai kalang kha macha lengkha hano manai rok o jaga mang rungjak ng tongbai kha debang no jaga tui rok renani yaphang rok ekhor renani te malia tabo tang kamu dianta kisa kholtlangan koto nai tin chakmra bo sok kholinya saiton kha tolao ge dianta ba usundi kisa kholtlangan nai rirotei biangjan mani rok se biangjan thamai kya kon saisi malia nai tugoi oburu jaburu mani rok se biangjan kamai thamai ma hai ma tongsu usundi bisiri lan lai thamrena yong mang khai tongmai kya yong kufur debak mani anong tongmai kya kisa khumrong theke phabe kaisa jaga paikete kaisa jaga mora rok no nasle mani pura korom rikhi bai blai rok no nosto khlaine keno thui thangbai pura cement ba timang sanangja keteng rogoi ko muthaske somi sima toniya ke yak kisan kholnai ko sunung kha tenyang ya tomato bo bisingo muni to khagi meya jakeri ge tabo thangsinai tangge bi rojangnai mama hindi ngri na di ade komorok le pabakya siri ne wal ro debang no tak buskang le pajangnai tong khaso tin bor do tin thangbai kya mela nai ni phubung yang mela tong phu ai ne do tin thangbai kata hang ya wo tabuk blok khlainya ni tai mangkha sakawo guys san mami ro phangbai kya tin dalok mani ke ko muy bon forga sakma boso ke pumi sotini shade kata ge yang temung sok tonggo mangso bazar kati si khorjai tongsu yang ke mangso mui nogo togo khnagar kisa mai ge ta se box ro borok khanya tongmani halelia tuding hari cinema ge gorom mosla kisari re ne torisi ready man ko an mangso moi angkha khosho thari sira ge tini horne moi to sungno boxnya di tuitu bi boxnya ada besame gisana ko tausa di boxnya dei ko hormor sungai ini gisana ko tei kami to khati khop sama nangai
ka. Water Maggie Charco. Tini mo for Paltuman Babu, Kalakutui. Sali ada orang haja kongranya cari Arab nanyang tuh. Oke. Tini no cikun sablog osakan pai sinta kita blog klay tong klayman cikun sanang sina. Time maya mang os kamu kang ner toko ulah blog rok klay jam sih. Bong ni mang kutung kadang karang kenau ko ba. Ambai blog rok klay jam sih ya ta. Oke tini blog osakan pai sina cikun sa blog ketal blog nor baca bisa malai mana. Jadi desa sorry hampan ke desa blog kolok tuh klay na. Oke, jatuh kahang kahang kita mau di. Oke, jatuh nonton, bye bye.